watwaliya, mahaba ya dini na duniya. Iberamu zipepeza, hangu mwezi 6 wa juillet. Idaula ibenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya mahaba, ya upvendza, ya masiwa. Ungwana ngasinu, si wa Komori na si wa Mwali, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, hazi piya ngazilizo rangu zamani, ima ulozi hazi za mihoni, zinu harimwa mtsanganyiho wa niya zahatru, zinu harimwa mtsanganyiho wa niya zahatru. Ridjitowa fidiya, riwaniye mipaka ya Komori. Daima ngasi tayari si wanantsi wa Komori, lazima riteze damu ritsipoteye. Ungwana ngasinu, si wa Komori, masiwa Mwali, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, hazi piya ngazilizo rangu zamani, ima ulozi hazi za mihono, sababirisiana piya, waume na washe, sababirisiana piya, waume na washe, ndo maesha ya usoni yahatru si wanantsi wa Komori. Nalawe! Watsike mdru djoka za bundjilio bavuni yapvo, wana mtsanganye mkentsi mshileza pvo. Allô, allô, allô. Ah. Ewa. Kwezi, djengo djitukufu mahudhuria, Place de la République, ye 2 mwezi mfukare yaho mwezi wa novembre, mwaha 2021, isabikiyo maandamano yaho mfumo wa 137, yaani maha mili wa nusu. Ngashukuriyao omhudhurio hanyu pvanu, na mwambiani ukaya embwana inu, riyandisa, ridjo wakati yandisa, katsudjo wakati idjo uhisa, sha ngedjo uhisa tsi hale yapvo eka Mwenyezi Mungu apvendze. Allahumma amina ya Rabbi. Kwezi, Wakomori waenshi wo mdjo wahe mheshimiwa mtukufu opposant Youssouf Mohamed Boina ho mdjini Marseille leo. Ye daula ya haki ngwadjiboresheao, ye accueil ikao wananyasi walio Marseille wamfanyiliya, ye opposant wayi mwengoni mwa ma opposant wahe daula ya haki. Kwezi ngaredjeyo, rimwambiani ukaya, ngasi Place de la République leo, ili ridungiye ye mbwana inu, ili rionese ukaya, haina namna ya ufanya, ngaridjo ufanya, no riwaswilishe ye mbwana inu pvahanu, insha Allah. Apvo ngwe kwezi, karina ukawale hakuu. Ngaridjo humkaribisha zuki watru, Doktori Halidi Ben Halidi. Yadje yende na ubuwa ye mahafali, he discours ya lugha ya Shifarantsa, ikao ngedjo washiya harimwa ye mahakama mayi au omavu mahakama udjihundrao iho Komori. Karibu, Docteur Halidi, udje unike discours ha luha ya Shifarantsa kwezi. Amba seba le, docteur. Salamu alaikum. Usiku wa leo unu ngarifanyao ye discours yahusiana ne mahakama ya Lobo Ntsidju ha lugha ya Kifarantsa. Chers camarades de lutte, mes chers compatriotes, que la paix et la miséricorde de Dieu soient sur vous. Nous vaincrons. En ce dimanche 7 novembre 2021, nous nous engageons à la 137e manifestation, témoignant notre contestation contre un régime radical, dictatorial et familial d'un colonel, le putschiste Assoumani Azali aux Comores. Je tiens avant tout à vous rassurer que nous faisons notre devoir, celui de lutter pour la sauvegarde de notre pays et contre la tyrannie, la haine et la corruption érigées en état de fait dans notre pays. Beaucoup est fait et la corde se resserre bien autour du cou du tyran Assoumani. Vous l'avez bien remarqué que sur les tribunes internationales, dont il se précipite pour rappeler au monde qu'il est encore président, il commence à avoir du mal à articuler les mots. Bientôt, il se mâchera la langue et on remarquera visiblement quand il avalera son sang et versera le reste. Chers compatriotes, on m'a demandé de vous parler ce jour de la justice aux Comores. J'avoue que c'est là où ce discours trouve sa complexité. En effet, parler de la justice aux Comores, c'est parler d'un rêve, sinon d'une chimère. La justice serait ce qui permet aux hommes de vivre ensemble et en harmonie. Il permettrait de juger ce qui est juste et injuste. Elle se base sur des lois et se repose, d'après la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen, sur des grands principes. Je citerai juste l'impartialité qui suppose que la justice ne doit pas avoir de préférence ou prendre parti pour quelqu'un. L'indépendance qui voudrait que les juges soient indépendants des pouvoirs politiques et financiers. L'égalité qui signifierait que les lois sont les mêmes pour tous. La gratuité pour que, qu'on soit riche ou pauvre, la justice soit accessible à toutes et à tous. La présomption d'innocence, qui veut que toute personne mise en cause est considérée comme innocente jusqu'à ce que la justice la déclare coupable. Maintenant, je vous laisse libre de me dire si l'ensemble des prisonniers politiques aux Comores, à commencer par l'ex-président Mohamed Abdallah Mohamed Sambi, a connu une justice. Non, non. Je vous laisse vous poser vous-même la question. Si le commandant Fessoual et le docteur Djaza sont morts dans un pays de justice. Non, non. Mes amis, la justice fait respecter les règles de la vie en société. C'est celle des Comores encourage les voleurs à condition qu'ils prennent beaucoup et que le voleur passera le soir voir Madame la Première Dame. La justice devrait sanctionner les actes et comportements interdits par la loi et protéger les personnes les plus fragiles comme les enfants. Celle des Comores permet que les procureurs ou les ministres de la Justice vendent les peines des tueurs et des violeurs des bébés. Il suffit que l'inculpé connaît un de ces notables corrompus ou appartienne à la milice de l'actuel ministre de Finances, le fameux Kamal Souef, connu sous Kamal le Gifleur. Mes compatriotes, avec une crise socio-économique permanente, des institutions abolies et le reste tenu avec main de fer par des voyous, le pays continue son immersion vers 2030. En effet, le désordre sociopolitique qui découle du hold-up électoral de 2016 et le chamboulement institutionnel qui a suivi pour s'éterniser au pouvoir, Assoumani Azali prouve sa médiocrité et sa haine revancharde devant le peuple comorien qui ne le ressemble pas. Le manque de fierté nationale, ce manque de patriotisme, donc de la part de nos dirigeants, est pour large part à l'origine de la dégradation politico-économique et sociale actuelle de notre pays. Quand on regarde la moralité des forces de l'ordre de notre pays, il y a lieu de se demander si c'est une force pour protéger la nation ou une simple garde de corps. C'est eux qui organisent le désordre, qui laissent fuir les détenus pourvu qu'ils n'appartiennent pas à la famille d'Assoumani. C'est pourquoi son neveu Idaroussi, qui fut le chef d'un gouvernement sans premier ministre, a pris le foi de son ami pour se sauver sans la moindre inquiétude. La police nationale aux ordres de commandant, sous la commande d'Assoumani, rackette de pauvres gens sans raison. Quant aux procureurs et les présidents des tribunaux, je manque les mots pour les qualifier. Ils sont nombreux, mais je vais vous citer quelques noms qui font pour ce régime d'Assoumani le début et la fin de leur carrière de magistrat. Ils se croient forts et éternels, mais n'auraient pas la force de se regarder devant leur glace. Un jour, ils rendront compte de leurs actes. Je vous parle de Maoulida Djoubeir, du tristement célèbre cheville de la main Mohamed Abdou, de Djounaidi, celui qui négocie avec les prisonniers, et de Monsieur Benomar, le collectionneur des rançons. Tous ces noms-là se trouvent sur Internet et chacun a son trophée de malheur. Nous avons aussi les patrons de la Cour et le rédacteur à la honte des irrégularités présidentielles, l'homme toujours à l'ombre, le fameux Nourdini Abodo. Quant au blanchissement d'argent, il fera l'objet du chapitre prochain. Soyons courageux et redoublons nos efforts. Restons persévérants et optimistes. Le jour J s'approche. Les Comores nous appartiennent tous et chacun de nous a le devoir de leur venir en aide. Nous vaincrons. Je vous remercie. Ewa. Ewa. Merci beaucoup, docteur Halidi, pour cet excellent discours sur l'injustice dans notre pays. Nous allons pas tarder, nous allons passer le micro à notre cher frère Abdourahmane Bakar pour, Abdourahim Bakar pour ce discours, mais en langue anglaise. Monsieur Abdourahim. Azali ! Azali ! Mpaka daula ya ! Azali paralysé ulime. Dear comrades in the struggle, my dear compatriots, brothers and sisters, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. May Allah's peace and mercy be upon you all. we shall overcome. On this Sunday, the 7th of November 2021, we engage in the 137th demonstration, testifying our protest against the radical, dictatorial, and familial regime led by a colonel, the putschist Assoumani Azali in Comoros. First of all, I would like to reassure you that we are doing our duty, the fight for the safeguard of our country and against tyranny, hatred, and corruption established in our country. Much is done, and the rope is tightening around the tyrant Assoumani's neck. You have noticed that on the international platforms from which he rushes to remind the world that he's still a president, he begins to have difficulty in articulating words. Soon he will chew his tongue, and it will be noticeable when he swallows his own blood and spits the rest. Dear compatriots, I have been asked to speak to you today about justice in the Comoros. I must admit that this is where this speech finds its complexity. Indeed, to speak of justice in Comoros is to speak of a dream, if not a fantasy. Justice would be what allows people to live together in harmony. It would allow us to judge what is just and unjust. It based on laws and relies according to the Declaration of the Rights of Human Beings and Citizens on great principles. I would simply mention impartiality, which implies that justice must not have a preference or take sides for anyone. Independence, which means that judges should be independent of political or financial powers. Equality, which would mean that the laws are the same for everyone. Free access to justice, so that whether you are rich or poor, justice is accessible to all. The presumption of innocence, which means that anyone who is accused is considered innocent until proven guilty by the courts. Now, I let you tell me if all the political prisoners in Comoros, starting with the ex-president Mohamed Abdallah Mohamed Sambi, have known justice. I let you ask yourselves the question, if Commander Faisal or Doctor Djaza died in a country where there is justice. My friends, justice enforces the rules of life in a society, but the one in the Comoros encourages thieves. Justice should punish acts and behavior prohibited by law and protect the most vulnerable people, such as children. In Comoros, prosecutors or ministers of justice are allowed to sell the sentences for killers and rapists of babies. It is enough that the accused knows one of these corrupt notables or belongs to the militia of the current Minister of Finance, the famous Kamal Saif, known as Kamal the Slapper. My dear compatriots, with an ongoing socio-economic crisis, abolished institutions and the rest held with iron hands by thugs, the country continues its sinking towards 2030. Indeed, the socio-political disorder that resulted from the 2016 electoral hold-up and the institutional turmoil that followed in order to stay in power, Assoumani Azali proves his mediocrity and his revengeful hatred towards the Comorian people who do not look like him. The lack of national pride, this lack of patriotism on the part of our leaders is largely responsible for the current political, economic, and social degradation of our country. When you look at the morality of the police in our country, you have to ask yourselves whether they are a force to protect the nation or just a bodyguard. They are the ones who organize the disorder, who let the convicts escape. That is why his nephew, Idarusi, who was the head of a government with no prime minister, took his friend's liver in order to save himself without the slightest concern. The national police, under the command of Assoumani, are robbing poor people for no reason. As for the prosecutors and the president of courts, I lack the words to describe them. There are many of them, but I will mention a few names that are the beginning and at the end of their career as magistrates for this regime. They think they are strong and eternal, but they would not have the strength to look after themselves in front of the mirror. To look at themselves in front of the mirror. One day, they will be held accountable for their actions. I'm talking about names such as Maulida Jubeir, the infamous uncle of the hand, Mohamed Abdou, Junaidi, the one who negotiates with the prisoners, and Minister Ben Omar, the collector of ransoms. All these names can be found on the internet, and each has its own trophy of misfortune. We also have the bosses of the courts and the editor of the presidential irregularities, the man allows in the shadows, the famous Nourdine Abodo. As for money laundering, this will be the subject of the next chapter. Let us be courageous and strengthen our efforts. Let us remain steadfast and optimistic. The D-Day is approaching, and the Comoros belongs to all of us, and each of us has the duty to help. We shall overcome. Thank you very much. Thanks, thanks so much, thank you so much, Mister Abdurrahim, for this perfect speech. Shukran, shukran. Apvasa ngaridjo para ye mwananyasi Ustadh Fahardine yadje ya katsufanya tarajamu ya discours inu, sha yadje ya interpeller owananyasi waheze ntsi za shiarabu, kayiri utsengele hunu mwananyasi Ustadh Fahardine. Azali! Azali! Mpaka daula ya! Maesha ngwaombwanani, izo haki wazitamani. Maesha ngwaombwanani, izo haki wazitamani. Ngamwishiya ule djimbo ilo laka uhezisiwa ye ma Sud-Africains aux années 80. Malheureusement, e situation iyo, efanana ne ilo haki wa Kongo. Eze haki zahawo, wanu wafungwao, pvanu wadjo handza wadjitsambe. Ye ntsi yahatru, irengwa mateka, ni dictateur Azali Assoumani, na yene clan machiavélique yahahe. Ngamwonao ye liste yaho wandru mengo na mengo ilo hadingoni hunu. Watsona mwanda, watsona hisa, iso, tsona lo wale mawo. Yezi yahe mafudjari ya Azali Assoumani, ya warenga, ya wafunga. Azali! Azali! Mpaka daula ya! Uhangamiza entsi yahatru, wahuirenga tsi itso hindru, harudhulumu owandru wa Komori, wahodana ni mahakama ya haki, wadjeleze zindru ikao wazidia entsi yahatru. Azali! Azali! Mpaka daula ya! Edjimbo lilo likauheliziwa na Sud Afrique, sha leo ridjo lirumia harumwa entsi yahatru. Wofungwa watsina haki, uhonao usibiseo owa Komori. Apvo ngo wakati udja, wokaya, ridjuhe, ridjuhe risile mdjani rikombowe entsi yahatru. Ridjitowe harumwa ze mbingu, wahenga otaji ya zedela, dictateur Azali Assoumani. Ze haki zao, ndo wazitsahao, mpaka watsihao. Ze haki zao, ndo wazitsahao, mpaka watsihao. Wabakisha, Ewi yentsi yahatru ngapvanu walio fungani, watsina mwanda, watsina hisa. Sha ngapvo ntsihu, wadjo uhundra nafasi yahao, wadjitamka ebangweni. Owandru wawatima za kufuru zinu, wende wadime usoni mwa mahakama ya Komori. Nalawe Kotsibi. Marahaba, marahaba. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل أن أبدأ كلامي، أحيي جميع القمريون المواطنون الموجودون في مدينة مارسيليا حول استقبالهم للشخص المحترم المواطن المعارض يوسف محمد بوانا في مدينة مارسيليا، ونقول له مرحبا بكم في هذه الدولة، خاصة في مدينة مارسيليا، وإن شاء الله سنستقبلك أيضا في مطار شارل دي غول بمدينة باريس بإذن الله الكريم. كما تعلمون أيها الدول الذين يساهمون ويساعدون المجرم القاتل الفاسق الظالم عثمان غزالي، هل رأيتم اليوم؟ هل رأيتم اليوم ما جرى حول استقبال المعارض يوسف محمد بوانا؟ هم القمريون الذين يقولوا لا للظالم عثمان غزالي. نقول لا للظالم عثمان غزالي. فها أنتم اليوم رأيتم الشعب والجالية والمغتربين القمريون في فرنسا حول استقبالهم للشخص الذي يقولون الحق ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. إذن نرجوكم جميعا أن تحترموا قرار أو إرادة الشعب القمريين. خاصة نرجو المملكة العربية السعودية أنكم اليوم رأيتم أن الشعب القمري لا يريد هذا المجرم عثمان غزالي، ولكن نريد أن نبقى معا دولة الحق. فنرجو أيضا المغرب، نرجو أيضا الإمارات أن تبعدوا لهذا العدو الظالم عثمان غزالي. ولو أنتم تحبوا جزر القمر فتأتوا وتكونوا معنا، هذا الشعب الذي يتمنى الأمن والاستقرار والتقدم لجزر القمر، لأن عثمان غزالي يسرق، يقتل، يظلم. الشعب، وهذا هو السبب الذي نكمل اليوم 137 مظاهرات من عام 1919، من ساعة ما أخذ المنقلب عثمان غزال. Kwezi watukufu, hama nde namna mdjuwao ya uka ngasina muda mwindji ndjashinda narenga funvu pvanu, hasibabu dhurufu haswa zakaya na déplacement. Sha ngamina makalima mayili basi yakandza ndeonese pvanu ya uka Wakomori ika ulazimika usiku wa leo mrabuwa mwono e signe ya force wekayao o wanadamu mawatwaniya mashujaa wayonesa usiku wa leo. Nyontsi piya mkaufikiri ya uka Athumani Ghazali eka hafa kuwentsi yahatru ha mizinga na urahitswa ngodjo kaurihula. Watwaniya yeka hulwa, watwaniwa yeka doforilwa ha nvu. Sha yo uyelewa, usiku wa leo o Wakomori, khaswatan ndo wadjihundrao harumwa mdji wa Marseille, waonesa ya ukana Athumani ikayao Mnyezi Mungu ahisani sori djibu. Na muyelewe ya uka inde luha ya isoma nde shizungu. O ulime urengwa zinde ze dua zahatru. Katsushindo hamba jumla yendza mana. O Warabu wahamba jumla mufida. Kapvatsi uyelewa Athumani, zitso dzima izo yambao. Ngamzambo hauka harihitswa. Na mndru yarahitswa riruhusiwa rimweleze, au rimlapvize motsi. Apvo nge ngamwambiyeni ya uka leo ngasina maha miraru, emndru wayi harenge ntsi, haina usiku yadja Ufarantsa bo Wakomori. Ngutsatsayo hama mhunga, au hama wananyama walo plage wandzo waroho pangani. Basi nguuzisa uka o wandru wao yapvo au waroha, au hashilizwa dirishani wo mndru yamba ngena ntsi. Efasira apvo katsina force. E ya pvili, o wandru yadunganao nao, warengwao ha kafe na ngadu, hasibabu neze twabiya mbi. Leo mwono ya uka aéroport, zila zone za sécurité. Basi o Wakomori wadjitowa fidiya, wende hata wa pénétrer mahala ambao ZEC. ZEC efasira apvo yo zone d'évolution contrôlée. Harumwa aéroport ngapvo pvahanu wakuwa nukwatodjuwa udjiya shao. Mwono accueil wekayao ndiyo yafanyiliwayo. Apvo nge rikandza rimwambiyeni ya uka leo, mtsinda ze mlala ni mdhulumishihao, mratsi, o walo ndro, walao, wano, waenshio ndro, wadjuhe wende wafanye signe hama nda ila ika ulazimiko, e madhwamana khaswatan ndo wanu wa siasa, mdjuhe mrangaliye riwaneleze ndrongo zinu. Na mnisamihi leo nimweneseni ya uka ngasina mwananyasi tso ipvanu rindo shukuriya ba nganyi wendji. E mwananyasi wa i Docteur Said Omar ikayao, yeka yeshi Farantsa, yo yeshi Belgique, yo uwanisa haina mfumbili, yawanise yadje pvanu. Mnyezi Mungu hadjaaliya e corona ipviri sha izo mbi za kawaida yambese daraja. Wende mawatwaniya, weyi nguyeshiro mndru hama ndoyi, ika ulazimike ze mali za Komori. Wentsi irumao ni wandru wendza shonga, au kana msibuti wambe uka wade tsi nge irumao ni wandru wendza shonga. Mndru hama ndoyi ibidi wadje wamtsahe, yende yasihiro wandru walo wade harumwa entsi yahatru. Sha ze mali zahatru ngazirumishihao Dar es Salaam, ngazirumishihao Maurice, ngazirumishihao Dubai, ngazirumishihao harumwa ze ntsi zirwadji. Na pvanu wenge wakana akili warenge mndru hama ndoyi, eze mali zidjo baki harumwa entsi. Tsikandza niyendjeze upande wa pvili nimweneseni ya uka mwishiya e maulida yasoma harumwa mdji wa Mtsudje. Ngapvo ndrongo mbili ya lazimu wandru waziyelewe pvala ya uka e Azali aisa kaushiya Mtsudje, ngwandzo e corona iwawaswili wowo, itsiwaswili wandru wandji. Hawu Azali asidjine midji ya hanyu ni manotable, hapvana mdjo mpashe magari mdjo mko mkate. Enyi wandru mwakahwenda pvala mkahwenda ki wandru hindri, hoke midji yanyu izilwa, sha ngu mbona mdjo mkwe, pvanu mdjo mbaleze biyo mwende. Mwende mwayiye iho mndru mwanini shipva, amri yatsufanya pare. Yapvo mkahandza djidharau. Yinyi wanyi nde madjidharau. Hauka Mnyezi Mungu hamba ukana: إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Nyi nde mwadjidhulumu, nyi nde mwadjipvasheo. Leo ngapvo mnaidjana mu Mtsudje, waikayao handjiya harumwa internet, ashukuru leo, akauonesa ya ukana watola mapesa harumwa diaspora, na mwende mwaone ba ngamdjo uziparisa harumwa e Facebook. E mapesa yao yatola yasaidiya Azali. Harangariya zila raka hamba, na uwo ngasina maha miraru ngutowa nini yezi. Hamba ukana ritowa mali, Azali yende yahundre yezi, Azali harenge, katsina marongo yarenda wa Mtsudje, sha hanome wandru. Harudi hamba ukana ngapvo wandru wanikwa mapesa pvanu. Leo wadjuha wende harumwa e maulida yana. Haonesa ukana ushababi wa Mtsudje. Wamba karitsina twamaya, yanu wandzi waikayao, Azali hawavoti wontsi na mitsino wamba ho. Sha iyo nda ila Mnyezi Mngu yamba ukana, وشهد شاهد من أهلها. Shahidi wahe famille ya Azali, leo nde ya prononcer harumwa direct yakauzonesa ya ukana, owandru wanu watsungo urenga mali wafanye ze ndrongoo izo. Apvo nge, bari mbashira ni marahaba, yi wandru ikayao. Ngazi harumwa mdji wa Marseille, leo mbonesa ze ndrongoo zinu. Nimwambieni ya ukana, yi wandru wa siasa usiku wa mbadi bwana, hamba katsina hindru hata. Sha, zila ndeze baraka neshao, no muruwa waho mdji wa ukazi, wamba karina urenga filière irate mwana hatru yasoma. Erisala ya mwiso ngapvipveshwa Ali Hadji ya uka. Ali Hadji usome ya Mamlakati al-Arabia Saudia dawena, usiku wa mbadi bwana. Utsauwa wangare Azali, sha Hasani Mswalihi ikayao nge harumwa msiro na kundweku. Kurati izo yasoma, usiku wa mbadi bwana, hamba izo yasoma, basi Mnyezi Mngu hadjaaliya, eze roho zahe maisilamu, yadjibiwa naye, hauka Mnyezi Mngu nde yatsorereza, yarambia ukana الطيبات للطيبين. Usiku wa mbadi bwana ye mwema, ahundru wandru wema wadjibiwa naye. Imafudjari mwarenge ntsi, ena mdje mbone, mtswamine ke ngamdjo uroha tsena. Na mke makini, baona kadjadja pvanu bure, Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya muda utsohale pvanu ndungana usa Komori. Eza mwiso, harimwambioni nyi wandru mlo Marseille, nyi wandru mlo Marseille, ya ukana. Sile ratene, harumwa accueil pvanu. Eka usiku wa mbadi bwana ngudjo Paris, bahumbiye ze biro ziliyo. Na mriambiye, bakana udjo pasha train, na djeri wasi, djeri mweneseni ya ukasi yo wazee, wandru nyi wandru mlo Marseille. Ngasi prêt, ngaridjo mrengano, raha nanyi eka mwapvendze. Tsina ukamle, sha tsika djeri mwambieni ya ukana. Ngamdjo uhiba mapesa, ngamdjo ukana posto. She mahaba yahatru, ne volonté yahatru, iyo ngaridjo uyinika e ya mérité, ne ya mérité, nudja usiku wa mbadi bwana ikayo nge harumwa e peuple, Ali Hadji mtso hunu djo uone, eka kudja ila nganu na matwayi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran. Shukran, shukran. Marahaba mendji. Marahaba mendji, mwananyasi Ustadh Fahardine. Haizo, ngarandzao programu iwahi, waruwa na wa prévu warongowe pia. Karitsu latsa wakati. No ukaya ngamdjo ukaya Azali Assoumani udjulwa ha gozidi. Haina wakati ya unda occasion, ngurengo ye mali ya daula, hasa kade namna yandzao, hafanya misafara mbali na mbali. Imkinishiha uke makati yanu ngudjofanya ntsihu 15 pvondze, nge yaredjei Komori, na mdjoka haina usiku yapvo, wa ushashi, 3000 euros, pvatsina ye délégation yadungana na yeniyo. Napvo na mdjo ukaya, owandru wangu yapvo, ili wasankane ye mbapvi ntiti ya mariali ilo harimwa ze kesi zahe sirikali, zahe Komori. Haizo, ngatsuone na para ye mwananyasi Hadji Mbae Swalihi, yadje yaonese wa utukufu, wa usankanifu wa mali, kwazidi yendo na uonesa ye makati yanu yentsi yahatru. Karibu mwananyasi Hadji Mbae Swalihi. Tsena hau haraka riwambie wavumanwa lawe. Kwatsi mapakani masiwa ya hatru jimla. Wamanisa ye mabavu mumidjini ngani tsimanawo. Yeka wana haya watoduse mihono. Wambie ridja toba wadjena tauba. Yesi ntsi yo na msacha djabo udjuwe zipvalwao. Itendelwa ni madele kama peke kiribadi. Msada na rangariwa. Wakomori na ridjuwe rikaide masiwa. Seho mamareni ritiliye mizinga. E mwana ya makuku, kwa baba ya pesi. Nowaipoteza ndasi marayi ya riziki wachinga. Wala wadjinike yezi heze huyu waitawalia. Azali! Azali! Mpaka na Ulaya! Ena usiku wa hashama ikiza hafula. Ici, la communauté comorienne de la région parisienne manifeste tous les dimanches depuis 2 ans et demi contre la dictature aux Comores. Mais également à Lyon, à à Marseille, à Nice et dans les grandes villes de la France, y compris les DOM-TOM comme La Réunion, ainsi en Afrique comme au Sénégal, et en Asie comme au Japon. Partout où il y a des Comoriens, chaque dimanche, il y a des manifestations pour dénoncer et combattre la dictature aux Comores. Allô, allô. Assalamu alaikum. Ngamina ye mada ya husu wo msafara wa Ibn Asiya. Ama kabla ya raha nidja amba ye mada iyo, tsika handza nipvehe message harimwa mze wahatru Docteur Halidi, nimwambiye ukaya omfo wa djaza, eshingazidja, zembi zinu ndo ndjema, hauka ye mwe mboni mwa warwa hitswa. Owazungu wamba ka c'est mal nécessaire. Apvo, arenge place yahe pvala, nde mwananyasi Bapale, Mngu namrehemu. Sha omfo wa djaza, c'était mal nécessaire pour nous tous. Kwezi, ngarendao harimwa omsafara ikao ufanyishiha ni Assoumani Azali, wahusu omwonano wa COP 26, waka ufanyishiha harimwa entsi ya Glasgow. Msafara ikao utiya mdina wa swarafa mbi harimwa entsi yahatru, djumwa witsi wakadamiziwa harimwa ze mali za daula. Omsafara wafanyishiha ni Assoumani Azali ubaliya takriban wandru 50 wa kamili hwenda harimwa omsafara uwo. Owandru 50 wao, haina mwanadamu hakaurengewa 4000 euros ya ukaya wo nde mapesa yadjorumia harimwa ntsuku 15 za msafara. Awe mali ya daula ikao iroha harimwa wandru 50 wao, pvaroha 200 000 euros ikao ha hidadi sha kikomori, iyo 98 488 089 millions de francs comoriens. Iyo 100 millions comoriens nde yarumishiha harimwa omsafara wa Glasgow. Apvo yawo nde mali yarengwa ho trésor public. Yambiwa ka ngendo yarumishiha harimwa omsafara uwo, haina mwanadamu ngurumiyo 4000 euros harimwa ze ntsuku 15 za omsafara uwo. Sha kedjakaza yawo, omsafara wa wandru 50 uwo, wandru 30 warengwa mapesa yatso mashashi. Hoka wo wandru wakaurengewa biashara, ngapvo wakaurengewa 8000 euros, wakaurengewa 10 000, haubaliwa hudja harimwa entsi ya Glasgow ili wadjihundre harimwa Europe. Apvo pvafanyiha widzi baina mbili, no widzi wa heze mali za daula zarengwa, zarumilwa, zatrilwa poshoni harimwa mwanadamu mdzima, yarudi tsena yarenga ze mali za wandru 30, hau warenga miruhura. Apvo nge ladhimu riwone ha ukweli ya uka apvo tabati hondre yada, yoka entsi yahatru irendeha biashara. Haina ndrongoo zifanyiwao, ngazifanyiwao harumwa ndzia za biashara, ha ukadamiza ye ankiba ya hiyontsi, ha urenda umasikini ye ntsi yahatru. Apvo iyo aibu ndziro ikao ihondro emakati rilo nao yanu. Tsi bahi, eka mdo tunda harimwa omsafara uwo wontsi pia, baadhi ye mapesa yao yarumishiha. Sha ye mvulana wa Assoumani Azali, djena mna kumwanama Ustadh Faridini pvanu hazamba, harengwa mirongo. Kapvatsi mdru udjuwa izo yambao. Aibu nkuu ikao ngeparao wanadamu. Hauka mwengoni mwe mirongo yakauyamba yawo, Ngasi hwishiya Isabelle. Sha karidja paro ishiya Isabelle. Mirongo ikao, nendo towe makaulu ikao hayarongoa harumwa msafara. Hakaurongoa kaulu, hamba vulnérable, compilation, Voltovo, électricité, de la Corp. Kapvadja paro heya, monano wamba Corp. Wo hamba COP 26. Sha Corp kodja paro heya. Hamoka, ishiya mwanadamu amba ka je vous félicite. Sha kapvatsi mwanadamu yamba, ya paro amba ka je vous félicite. Ne kauli lo kalidja heya. Hoka karidja soma shizungu, sha ngaridjo ke mwanadamu waye wo limo, haremeza wo lime, na pvo ngudjo uremeza, sha raha. Hoka hata le shahada, wakati yadjo kamba pare le shahada, kana ushinda alipare, hauka wo lime ngodjo hundri ya umbali, ha haraka, insha Allahu Taala. Karidja paro ishiya mwanadamu yambo ka honorable Deglige. Ya Deglige fasiri ya wendi si wa Komori. Uwo djufumo. Hoka si usha mndru amba ka honorable délégué. Sha Deglige, apvo nge unesao ke mwanadamu, haisala wa hunu duniani. Donc, narutafadhali, ya uka rikubaliane uka pvanu mwanadamu woyi. Hata mndru ngusikitiho, kamndru amba mwanadamu. Hauka mwanadamu, nde ulo na mba twabiya ya kibinadamu yadunga ndziya. Sha ye mndru woyi, narutafadhali ba karitsundra maasi wa Mwenyezi Mungu. Ye tsi mwanadamu, ye inyama. Hoka ze twabiya zahahe, kazitsudungana na mwendo wa kibinadamu, wakati nga udzima. Alawe. Sha ngufanyo twabiya za kinyama, hauka inyama nde utsina imani, nde utsina mba ndrongo itsoka uyontsi ya uona haya duniani. Hauka heza halawa ze haya, na ka mwanadamu heza halawa ze haya, wakati mwanadamu nge nyama. Apvo, narutafadhali rangu leo, rudama nde she nyama shinu. Ritsione haya, ba karitsina maasi, na si karina hundra maasi. Mudhulumu yentsi, hairende maskini. Msafara ndrini mwono juzi, yahe waziri wahe finance yahahe. Msafara wa presque 22 millions za mapesa ya bure. Aibu. Watsi ngotiyo mavoshoni. Wakati kawo emaraiya wa Komori ngwafao ha ndzaya, kapvatsi mwenje, kapvatsi madji. Na mishahara mi. Leo mshahara nguwo zihwi shenda, na djuna la tsohole ngilo zihwi zitsanu. Leo yadjuhe ya bali ya ndru 50 wa kamili. Harimwa harama ya 200 000 euros. Aibu. Ye yapvo leo yentsi ngayidjo henda namnadje? Kayitsina namna idjo tupangao, harimwa mapanganyile hama nda yanu, harimwa mafudjari hama nda yanu, ikao ngwadjihupviyao ye mavosho yahao. Leo, ngaronao mastaajabu halisi. Iyo nde mana nakandza niweshelezeze mze wahangu Docteur Halidi, niwambiye ukaya utsidiwaze ya uka mfu wa djaza zila ndjema, hauka leo ngamwonao la katili la kabala, waziri wa hezi habari za ndani, hari leo hesa pva djuba ya opposition. Ye utso pva djuba ya opposition. Al-ana. Kwisa hura Faiswali hitswa. Ndaye na Mutwi, na Hamada Gazo, na Salim Nasoro, na Bapale, na Poposha. Leo ndo udjuwa mega opposition. Ya opposition yahaho iyo, iyo tsi nde yahatru. Hoka opposition yetsi, yeka kafudjari, yeka towa roho. Apvo uwo Azali waye. Iyo nde ula msindano ulingo pvahwa. Enge, tsika handza nimweshelezeni pvanu. Ritsishangaye no wanadamu wanu. Hoka hena mndru ngudjo djipvaza djuba ya opposition, sawa niyo Aminu Swefu yapvaya, she kweli wa utsima opposant. Wo wandru wandzo wadje waribaibu, na si karitsi kiasi yo baibulwa. Enge, Bolero wadjau, mwono izo Bolero yafanya, harumwa mtihani unu wontsi pia. Yapva ngudjundro nda, ngudjundro bo nkala wale dju. Katsina dingo, katsina uso. Hareme pvo Mzimba pvale. Apvo haina mdzima ndawo ngudjo dje namna inu. Enge, mimi tsika hima pvanu nionese o mavu mrumiyo kibambi ya hiyo ntsi, ya uka emana rahima pvanu leo, ramba ngarandzao daula haki, msafara djawu. Unu msafara ikao kedja ladhimu wa dépasser wandru watsanu. Hakika. Kedja ladhimu wa dépasser wandru watsanu. Na pvanu eni msafara, eni waziri, weni raisi, yetsitsodjwa hwenda. Yetsitsodjwa hwenda. Ngapvo misafara ikao raisi yakadjihwenda, ye udjuwa hapve ha représenter. She mana zinu pia ndapvo yaka, warende kailu bezari yahawo, ili wafaidishe yentsi, ha urenge mapesa, warumie harimwa ze swarafa zahawo. Mafoto ya mdjomba waho ngadjisao, mdjomba waho Msaidie. Apvo, ndjamdiwaza mdjomba wangu Docteur Houmed Msaidie. Wala nde mufti akbar ulo naye. Baba, djundra wapvaha, ngudjundra Dubai, harimwa mdihanyo wa exposition yatsoifanyishiha iho tsena, she iyo pia, iyo biashara ya mapesa. Hauka mwono ka ze swarafa mbi zanisa. Mwono zadjiri harumwa ye Kenneth. Mwono zadjiri harumwa ye Covid-19. Docteur Houmed Msaidie nde yakadhwamana wa eze mali za. No si karidjishandjia na sharuminwa. Na si ridjuo ukaya à peu près dans les 22 millions de dollars zahadja harimwa misaada harimwa Kenneth. Ye mapesa yawo kadjarumishiha. Idarusi Hamadi mwana mshe wa Assoumani Azali, harenge ze fedha izo, hatriyo dahoni hawo, wadje, iwatsihe nayo, insha Allahu Taala. Enge iwo ndo mwiso wa swarafa mbi, iyo nde mana ramba ka karitsina madhwamana, itsoka uyo ntsi harimwa entsi yahatru, Assoumani Azali, katsina mba udhwamana, katsina uaminifu, sha Mnyezi Mungu ngudjo djali, yaremeze olime ha haraka, ya ukaya, hotimizi pvanu, rambiwa ka olime usihi, ho mbani, ngarendo ramsiso dindini, ledi, rahanilo ya sisaba pvale, insha Allahu Taala. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba mendji. Kabla ya udjo para, ye mndru djoka udja towe discours pvanu, ngapara mwana mshe wahatru, Radhia. Mtsangele pvanu kwezi. Ukaya, nge bidi mdjo ukaya, ngasi Place de la République, rangu maha mili wa nusu. Wanashe wahatru, no wazee wahatru, ngarihundrana no pvanu hena usiku. Hapvo ngwenga watso udjuwa ukaya Radhia Saidi, mwana mshe wahatru wa imo mdjini Singani. Yani, na bavu la haku. Waine mndru ulo trésorier wahe collectif ya Paris. Basi ridjali mrende hommage, hauka riono ho mdjini Singani ya Hambu. Wafanya conférence wa makaya, ngwawanao ndawo na Azali mpaka hasihi pvontsi. Hapvo ngo lazima rimpare, hapvo Mamadu Sharifa hadjo djo pvanu. Haukaya urambia ukaya iho ndo haku haya mzee. Hapvo ngwewe rika udja rende hommage ya mwana mshe wahatru Radhia. Izo juhudi, ho mdjini hahe wafanya waonesa ukaya besho wa Hambu. Sha ngwaremao omfudjari uyo Komori, marahaba mendji, mama hatru Radhia, mwana mshe wahatru Radhia, na mama hatru, mama Sharifa. Marahaba. Marido zamba. Message ya saya. Pvanu ngamonao, mndru ningo kaya za micro zinu nge pvanu mwananyasi Adel. Sha ngamono kaya nge occupé. Ngamonao sha tsonga ya tso pvanu. Ya tia zila shenga yako uzitia pvanu. Mko udjibiwa eka ngufanyo ye animation inu. Ngamdjo henda kwezi na barnamaji. Ngasina muda mwindji, karidjamwona mwana mshe wahatru Jamila sha tso iharedjei pvanu. Rimtsaha yadje yarinike besho kalima dzima, hauka ridjo kaya, kadjakaya rudi pvanu hahwandza, no Mnyezi Mungu tsoyi haredjeza pvanu. Kairi mwana mshe wahatru Jamila, msengele hulu, udje, utowe ye sunna, muhari wa siri pvanu leo. Wale shambwani wapvungua, aibu mbindo yao. Azali! Azali! Paka daula ya Ambari! Lukumani! Msaidie! Ema mujari! Na walawe! Matsiro warumiliwayo. Mtsudjuwa na nisenda, bini kazenda bi, apvo roho ikukuwao. Zindrwadji zahe zenda pva msiru zatsamia, midjini zitembeao. Angwangamiza oye be une twamaya, masikini wawazaya, waleshaya. Kweli wanu wababaiha, ewabuha. Awadjuhamo, wababaiha zero. Awarotso wana, warendeha malama. Aye wabuha, ewafa kwao no haya. Aye mdru washe no zotsi nyangu, ni sirikali ne midji. Wana hatru warendwa zio, ngwangamizwao bafuni. Jukumu ni mdrihani nezidjilio, udhwamana mungasi ngodjendao. Mimi na waunesi, ngwangamiziwao. Awadjuhamo, wababaiha zero. Azali! Ambari! Lukumani! Swafu! Na makriminali na walawe! Mzingara, Azali paka paka ni dasinaye. Mtoroha harumwa inu. Raha zara kajandza. Sha Mnyezi Mngu ne udjuo. Esaya, nelera, no usiku. Sha ngazokaya. Mtoroha, Azali Assoumani. Harumwa yezi. Insha Allahu. Ahanaka. Wababaiha haureka zamani za daula. Wesa kada ile mwe wazo. Sha ngwadjo waparisa, ngwadjo ziraviha. Haya wakati ndo kana daula ya haki. Ngwadjo uraviha zamani za daula. Wazidhulumu. Wazihidia ne twaifa ya Komori. Azali! Ambari! Lukumani! Wawazi! Na mafujari! Ngarishukuriya waye haiba iliyopatwa na République leo. Harumwa maandamano ya mfumo wa 137. Ngarishukuriya wo haukaza wo haiba. Na mchezo kabisa. Na wanangu. Mchezo zaidi. Ili mafujari wadjokaya. Kadjalemewa. Kadjalemewa. Omahanu razingara. Mpaka, mpaka nina sina gozi. Mwanamshe hatru Jamila, ngawe na mrongo kwezi. Watukufu wa masiwa, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiku wa leo ngandzo resheleze zani. Hesa mwono ze ndrongoo zafanyiha ho mdjini Marignane usiku wa leo. Ye mwana mma hatru hadja, mwono yeli yarengwa, Yusuf Bwana harengwa hama chef d'État. Na ngasina maha mine ya kamili, aringa pvo mndru ulo na yezi ho masiwani, ye hidja ngudjo hama nkuu, handjiya harimwa shoma sha nkuu, hapviri hende zahe. Kapvatsi masiwa umrengo ye heli ya lazimu. Basi usiku wa leo narike na furaha. Heso wanantsi ngwendo welamuha. Ye masiwa wandiso lamuha. Apvo apvaho wabaki ndanyi bo wa Paris, horenge mwana mma hatru ye heli ya lazimu. Hesa ngudjo dja hunu yadje yarione. Ngandzo ripvaye hango mbili, rimrenge heli yarengwa Marseille. Na pvalo suku msafara unu, haka udja, yazidi yarilamwe, yaritowe marongo rilo nayo. Uwangazidja wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Maore, welewe. Hukaya karitsi hama nkuu ridingo meya. Hesa ramba ngasina prezida, katsurifanyia ndrongo yo za ki prezida. Sha ya nguri ni kombe ndro hula, hama mndru ulo na lance-pierre, uyiro. Halafu apvaha, wana wahe masiwa ngandzo rilamuhe. Risensibilize ye bwana inu. Hesa inu tsi ya wandru wadzima. Inu tsi ya wandru walo Farantsa. Hesa ngamwono wandru walo Farantsa, heni mndru ngena fiche de paie yahahe. Heni mndru ngena pvahanu ngulalo. Heni mndru ngulo mbayi ndo heli ya lazimu. Ngazidja mndru katsushinda ula guni la ntsohole. Karitola mabawa, mndru katsushinda yalihula. Pvanu bwana yena mano wandru wahima pvanu, ndanyi. Na mwesheleye, Ahmed Abdallah, eka mwende harimwa Facebook, ngamdjo parise video iyo. Hamba, nyi ma fonctionnaire ngamwambao kamtsulipvwa. Ye ngamdjolipvwa dje no ngamdjilipvao. Na mwesheleye hanyu ntsi pia. Owakati ula, mndru hakado shindo djilipva. Hesa pvaka ndrongo yo zaka ruhusu mndru yadjilipve. Iya pvaha bo wanantsi ngamdjoko djilipva dje. Noyo Msaidiye, Lukmanu, Belu. No djama ndawo, wawo ngwadjilipvao. Hese misaada idjao harimwa yentsi, wawo ngwarengao. Warambure ze konti zahawo, ngwalawe heli ya lazimu. Na mwangaliye ye ndziya yola, kuma, no. Na mwangaliye harimwa endziya ye Itsandra mdjini, Muhantsu djini. En espace ya 2 mois, Msaidiye hawaha nyumba yapvo. Na mwangaliye Ikoni. Na mwangaliye mdji wa Ikoni. Wala colonel, wala comment il s'appelle? Wala Mwadzahani. Yusufa Djihadi, hawaha nyumba yapvo, en espace ya 3 mois. Aibu. Ye yapvo peuple djo avancer dje? Ye yapvo wanantsi mdjo lipvwa dje? Ye yapvo nyi wanantsi mdjo roha harimwa tabu dje? No ngamsaidiwao. Ye Msaidiye msindi mwere wayo, ngatsungo yenda harimwa maposho. Ye ngamlindo ndini mlamuhe. Ye ngamlindo ndini mdemande ye haki yahanyu. Ye haki yo tsi yahangu mi tsiyo iho. She yo yahanyu nyi mwakantsi pvontsi djuyu. Na msaidiye diaspora. Ye pvanu kale le diaspora yamba ketsu msaidiani. Ngamdjoko wana za nvu. Owazade walo pvanu wontsi pia. No wana mangu wontsi pia, ngwao ze famiyi zahawo masiwani. Heni saya ngwapve horiya. Heni saya ngwapve hawo mapesa yatsuwo mashashi. Nanyi kamtsuwashukuriya. Ngamwambao ngwahimo Place de la République, were uwa bure. Na muhime. Na muhime. Hauni diaspora, ngamlelwe masiwa yahatru nayi. Hese heni zahadja, ngamwimao. Ngambao, hesa nyinyi, ngamfanyo crédit, mwende mwapvehe wandru mo lopitali, mwefaidisha Dar es Salaam, mwefaidisha Bushini, na pvo ze ndrongo izo, zidjodjukanizo, wontsi dju hatru. Pvaka Conseil des ministres, ngasina harimwa 2 ans. Pvaka Conseil des ministres, ngapvo ministre Mkomori, yambo kaya ritsidjihafilisho kanga pvadjoka crise. Hese diaspora, ngwadjo do wapveho wawade wahawo, harimwa ze lopitali zilo Dar es Salaam. Apvo narelewo kaya, ye gouvernement ya Komori, katsina pitié na diaspora. Katsina pitié ya heze famiyi zahatru zabakishwa masiwani. Sha ngwawo yapvo, heni mbendru idjo hudja, watriyo maboshoni. Lelo diaspora nariziye. Hesa heni mndru ngeno pvanu pvahahe yandzisho kangu djo hufa. Alhakika ondo warizaya. Sha si ndo ripvawo, hasa ngari délaissé ze famille zahatru. Wana hatru ngwao madélinquants. Ne mana wana hatru walo madélinquants, nde éducation riniko wana hatru. Hasa ngari privé wo wana hatru, no ri privilégié walo masiwani. No walo masiwani, kwatsu mshukuriyani. Na rizi rangalo wana hatru. Na rizi rangalo ze famille zahatru. Ngamwonao randzi pvo tasi, mdjo hamfanya ze courses, mroha harimwa ze courses, mdja pvanu, ye mdja pvanu za barindi, ngamwaniya we masiwa, ne masiwa kwatsu reconnaître. Ha, randzi pvo tasi wandru walo pvanu kapvatsi yawo no wana. O wana ngwao livrés à eux-mêmes. No ze mbuye zahatru piya, ngariwaniyawo ye masiwa yahatru. No walo masiwani ngwaro no malaba. Hasa ngwambo kaya. Azali nguru mwondro, ye Azali nguru mwondro ndapvi. Ye pvanu pvaka mtsuono ka ngari tsungo rumwa ni daba. Ye ndo yaripvatsa aibu. Harimwa yeze ntsi za ho ulemengu piya. Nyatsi piya mwishiya discours Azali yaitowa. Kadjadjuwa vumbuwa ye la reine Elisabeth d'Angleterre. Aibu iye ne masiwa yahatru. Uwo, nguripvatso aibu si wanantsi wahe Komori. Hasa katsudjo urongowa, pvala nga ça prouve bien que yeye katsi mndru wa ruma. Ye AVC ya mrema, isa imtowa l'assistance. Basi namwehentsi namumtowe bo wa Ngazidja, na wamtowe bo wa Mndzuwani, bo wa Mwali. Narihime riwaniye watukufu wahatru. Narihime riwaniye wanantsi wahatru. Ramba rirengwa ni indépendant. Ye indépendant rarenga, ye pvo ça sert à quoi ? Ka 41 ans après, ngarido riredjeyi dingoni. Ça sert à quoi ? Ka au bout de 40 ans, rudi mwanadamu mdzima, hadja hakolonize masiwa yahatru. Narilamuhe, narilamuhe dingo ibu wanantsi wahe Komori. Yinu zembi ye diaspora, on est les seuls, on est les seuls harimwa ze pays africains, ukaya ma Comoriens, ngwayimisao famille, ngwayimisao midji, ngwayimisao population ya Komori. Esa si ndo rifanyo pare, si ndo rifanyo lopitali, si ndo rifanyo hata banki ngarizifanyao. Esa ngarifanyo ze poste. Izo zikobidi zifanyiwa neze gouvernement zahe masiwa. No rihimi, on est les seuls diaspora qui entretenons nos pays. On n'a pas honte de le dire. Narizambe ho kweli wahawo. Narizambe ho kweli. Hasa lelo mapesa, wanantsi mmetsunga. Namtsuangalie msihiri, wendo wa wahe hahaya. Pvale gouvernement ikobidi ifanyo kaya, pvanu ndapvo réunissez ye population. Hese ni ya hadja ngupviro pvala. Nonga mo kawana washe wahe diaspora, ndo wendo wahe msihiri unu. Napvo maudu kawaha, ye gouvernement ngedjo enda yaparwa, pvadje pvatsindzwa mbuzi, pva inauguré waye msihiri. Basi narilamuhe dingohi, ba mwamba mdjamanga, ça fait plus de 20 ans ko wendji ngwawo pvanu. Narikopeye ze ndjema, sha ritsodo kopeyo kaya, rendera hama ndo wakati wa 1940, rendera yatsindze mbuzi, ye mzungu yadje yahoshewa yale. Narilamuhe dingohi, narilamuhe dingohi, nyi mlo pvanu, namwono ka ngambawo, esa ngamdeleso ze famille zahatru, no ranga lo walo masiwani, namziye ze Ria, namziye ze MoneyGram, namziye ze Western Union, namziye ze koli. Esa ngamono apvaha kamtsudjo, wendji kwatsudjo henda masiwani, heze problème zilio masiwani. Basi apvaha narilamuhe hasontsi, rioneke kamziye ze Ria, walo masiwani kwano lamuha. Esa pvanu si nde rawe misa, sasi gouvernement. Karitsina gouvernement, ngasina wedzi. Ngasina wedzi. Ngasina macriminels, wano mahatru ngwarwawo hitswa. Bo sha apvaha karitsudjo nge ndapvi, karitsudjo ka hafu, karitsudjo ka nge na moyo. Namtsido wazo kawola mwana wahe masiwa. Karitsudjo wezo yadjo ka haporteya ye masiwa yahatru maudu. Nonga mdjo ka haporta ndrongo zindji harimwa ye masiwa. No wasaya, bapvale, hadidizo wana. Sambi nge ndani, wana hata mwana hahe mwono nyontsi piya kahondro diplôme yahahe. No ye joie yo partager bonheur yo ndaye na mbaba hahe, ha privilégié wa, hapvohwayo. Mamadu, Mohamed Ali Swalihi, hatrilwa ndani. Gouverneur Salami, hatrilwa ndani. Ye pvanu wa masiwa ngamdjo kola mhandi. Mda Mdai ye haki yahanyu, mdai wo binadamu yaho wana hanyu. Ngamfikiri ukaya, yezo raono le trasi la lelo, ho wendji wahatru, risa rilamuha, ngaridjo lamuha, ho hantsa he Rabbil Alamina, ngamkazo yapvo. Marahaba mendji, marahaba mendji, mwanamshe wahatru Jamila, marahaba, marahaba. République ngasi pvanu! Paris ngasi pvanu! Ngaridjo henda ne barnamaji yahatru. Na mdjihudumu, wangalizi mdungao e collectif ya Paris rangu Place de la République. Haukaya ngasina message ipandwa mwana. Ridjo upara mze wahatru, mashuhuri, mumdjuwao, Mradabi Swalihi mdjulwaha, Papa Djanko! Yadje, yapvehe ye message yahahe, pvanu Place de la République. Azali! Azali! Nukuwani! Wawaki! Papa Dawaya! Azali! Omari! Owati! Ye makriminali na wanawe! Kurana sumu wahatru ne maesha, iyo nde ajali ya ngendeleo, eka mwelewana, iyo nde amani yahatru si wakazi, eka mwelewana, iyo nde amani yahatru si wakazi, daula yahatru ndiyo. Azali! Lalaye! Yahatru masiwa yatsangamiye. Azali! Msaidie! Lukumani! Ye mafujari! Awalawe! Sima dhwamana, na mumone haya, mke nkonyo ndzima, ahudjusa yezi. Amego 4500, entsi tekatua, esi haontsi. Amego 4500, entsi tekatua, esi haontsi. Yuliya nalawe risafishe zeniya yentsi kuwengayo. Yuliya nalawe risafishe zeniya yentsi kuwengayo. Daula yahanyu ndiyo rahabi. Masiwa yahatru yatsende mbali na mbali. Itsi adali yesi narilamuhe. Yahatru masiwa ya Azali! Azali! Kiki! Yahatru masiwa yatsangamiye. Muhimu, oh, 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 etalali. Haiba, haiba, Place de la République! Kamsina mroha mazini! Sike wahara ya uzina, Place de la République! Bangata hujari pati ya kapwa weze! Maharaka ya kapwa weze! Wanitsisha mbala nyulo tsahushiya. Muhimu, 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 oh, ejalali. Muhimu, oh, ejalali. Tabaraka na Yasini, muhimu, oh. Narirumwa Mtrume, naritole kwa zimbi. Muhimu, muhimu. Tabaraka ma. Ya laita, ya laita. Tsamba usiku, wakomori wadjo uzina waheze, wareme bora, no mroho, wako zibiti hala yapvo, eka mbwa weze. Mapamana. Ngarikozao, ngarikozao. Ngarikozao. Komori ngaivukao eka mbwa weze. Kwazidi kudjoroha. Kudjoroha tsi hala yapvo eka mbwa weze. Wakomori, waheze, wazine. Magoda ni zirizo siridjuwao. Yeni yakenda moto ndo yapashiyao. Marahaba, marahaba. Mwanamshe Turalia, ngodjo nika Papa Tchenko ye micro, yatowe ye message ipvandwa mwana, yaloniyo, yandzo yaipvehe. Yandzo yaipvesheye owandru wa Gozibi. Wananya mlo tengweni hunu, eze daraja zanyu ntsi pia, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Namkeradhi, ba tsandisa hitima ye mfumbili rakaniyo. Ngeladhimu nipvehe leo uhusu ye conseiller mu ambassade Mwinyi, hama kalima mayili, ngendjuwe rindje hundrwa djine. Hauka Mwinyi haka hundrongoza hamba mda mdru, andzo yake mdjwa wandru. Sha ngamfikiri Mwinyi kadjanuzisa. No harumwa ya maha menge hanuzisa hadjwambiwa. Basi ngamdjo subutu nimwambiye Mwinyi majawabu mayili yahusu kalima mbili ya ndrongoza, ukaka ndrongoza namba uka kutawa utsidjofa puhu. Hasibabu nde mbwana inu. Tsimwambiya Mwinyi. Sha tsimwambiya harumwa telefoni sha leo ndo nimwambao tengweni. Hauka mkinishi ha mdzima harumwa si ya mwaswili Mwinyi ya mwambiyezo. Tsimwa Mwinyi ntsu. Mwinyi ntsu amini uka wakati randisa siasa, Zoluka hazalwa. Hauka yeze voti za mwiso zakavotewa Komori ni Shaban, yakavotewa Shaban Dalmas, yo wakati wo tsika mtiti. Basi mbaba hangu harema mshelambe, harumwa bureau de vote ya Itsandzeni. Eya mremayo mbaba hahe Aliwa Hamadi. Ha mpango ya ufanya, yena almarhum, mze wahangu Malumi. Na mze wahangu mtukufu Muhammad bin Sharaf, e mwana hahe nge pvanu sha katsudjuwa ze ndrongo izo. Wakati wandje harumwa e bureau de vote ya Itsandzeni wakati uwo, wakaurumishe harumwa e parti blanc. Basi mbaba hangu harema wa mshelambe wa waka hansao muhono, hwenda harumwa e bureau de vote iyo. Apvo nge ntsudjuwa ye mtukufu mbaba wa Mwinyi, lazima ya mredjeyi uka, bo mba, e wakati uwo kaindri. Ye uka utsabuha hindri. Haka uwo mbaba hangu, apvo haka uhaliya, sha haka utsindziya Said Bakari, docteur, Muzawar Abdallah, eka wala Moroni ngwendo Hamahame, ngwendo Mbeni, wakapvira apvo walimba hindru, nge wende Mbeni. Bahi wo ndo wakati nandisa siasa be sha tsika usao muhono. O wakati waho udzima ne joni. Ye joni waka uzunguse ya Hamahame. Basi wadja ho mdjini ngole tsiziya le bundjilo ilo tsika mashashini. Tsiziya le bundjilo ilo hata wandru waswali laswiri, waswali magharibi, wapashe magari wakahendzao. Bahi Shiromani woyi. Hadjani kausasha itsobo ya kauha ugarini. Hamba tsura, rura mbuwa, tsamba mi mrara biswali wa wandru ngole. Bravo! Apvo nge yapvo, izo ndrongo zilo na ushahidi, pvanu mimi, mi tsi mndru wa utelefonewa, e akili yahangu ikauhe, hasibabu mbwana naidunga. Bravo! Apvo nge Mwinyi nadjoka hakome ya fiya ndza vumba ngalidjo humnuka. Sha ngamtsaho ya djaribu ha nkado ya pvili, hauka mi tsi mndru wa ushangaziwa, mi mndru wa hulwa nifeka wo siku udja. Sha mi tsi mndru wa ushangaziwa. Yo nde dossier nakahipvesha Mwinyi, hauka yaho mniparo hangu, haka unipara labda afikiri pvala mi mndru wa ushangaziwa, mi ndo la mwananya wa bwe parti bangwa kuni, Said Mohamed, mi tsi Said Mohamed. Wananya watukufu. Pasua, pasua. Usiku wa leo unu namkaradhiri zambe. Hauka ye mwananyasi mtrangazadji hamba ukaya ngarirumwao ni mdjufu mo. Hakika. Hauka wakati rilo nuwa unu Azali ze commandement zitowawo, zi commandement za mwanadamu, ulana roho. Bahi hamba, eka hende hata ma docteur mboka, eka hende hata, harumwa muda utsodjo kahule pvanu, heni mndru mdzadze yadjo mwona pvanu kutsodjo andza ya msenko. Subhanallah, subhanallah. Hauka ikote gauche, yahe shetso shahahe wo wengwe, wisa usomenyeha. Iyo nde mana koze kalima zahe kangu zitowo, bahi yetsola mwadja, amvumba uhatru, Yetso ola mwadja si wela, oliho ya ula mwadja yarenge direction nda hambwa nkulu. Basi hamba ze namna djoka uto, ondru wadjo donda ila akili ndiyo aloniyo. Na zila kalima za udjufu moyo, ndizo yarumiyao. Apvo nge kima waziri ngwelewao, nge lazima warendrazi harumwa yentsi, hauka apvo ngarumwao ni mdjufu moyo. Sha ye akili aloniyo ndayi, ndo uka heni pvahanu pvalo kofu ikao ngendjiyao riali, ya yehentsi mrundu izahe. Aibu. Ya irécupérer. Azali Assoumani pvanu ya waswili. Ngwamdjuwao bo wa Komori. Uka yentsi yangamia. Hauka entsi ngedjendao, hapvo ko. Yeye katsina fikira tsondo ukaya, ya undjiliye mali, ikao katsudjuwa engudjo kahirumilanda. Apvo nge bo wa Komori rilo harumwa entsi inu. Na riredjei be twabiya mbi, ilo ne mdru woyi, sontsi piya ngariredjei, ngarielewao. Sha ngarirongoza nao si wandru rilo harumwa entsi inu. Hauka rinikiwa shononde, ngarishirumiliyao wananyasi walo Komori. Hauka ibunduki ya hwire Azali, ndo udzima wahatru, si wandru rilo harumwa entsi inu. Iyo nde ibunduki ya hwire Azali. Bravo, bravo. Sha ishononde, ndo mtsambaliyano unu. O wananyasi wangamia. Apvo nge ngaritafadhaliyo, o wandru wa siasa walo harumwa entsi inu, waelewe ukaya fudzima kalifusunda. Kodjo shinda ya dafi we ntsi inu eka nge waye she. Nge lazima mdru yere ntsi, wana faida wa kisiasa, wa kiparti. Haukaya pvanu wandru rilo pvanu sontsi piya hayina mdru nge harumwa parti ya siasa. Sha ngandzo riduwaze, hauka ntsi ndo wakati wa hamba politiki. Unu wakati wa uwane jihadi, hauka ridja wakati wa jihadi, ye ntsi yahatru ika ntsi ya kiislamu, irohorwa, isaitirwa harumwa ntsi ya kiukafiri. Nge lazima rikombowe ntsi yahatru, ngeni mwendza siasa, yadjende yayambe. Apvo nge ngarirongoza nao, haukaya shonde sharimenye mbwaneni yatsuke iwaswili. Ndo ukaya si hayina mdru nguvuro, hayina mdru ngwandzo yatrende, hayina mdru ngwandzo yatrende, ye mbwana inu imenyeha. Apvo ngena mkaradha shiwandza shinu, bo wadzadze hangu mlo pvanu, bo wanama mlo pvanu. Shike nyungu ya upishiye amani ya hiyo ntsi. Shike shano sha uvahuliye amani ya hiyo ntsi. Shike sutu sha uliliye amani ya hiyo ntsi. Hauka lila djamvi, sha ilo wandru udjwa ulirwa riya pvorono wandja msirini ne kabwa, kadhalika le djamvi la kiyahudi la Azali Assoumani. Apvo nge lazima wadzima uparihwane, rike radhi rirentsi. Rirentsi wana parti nene mdru andzo yatrende, riyauniye ntsi. Ngere ka ngasina siasa udjo enda rayambe o masiwani ridje rende rayambe, hauka wakati ngodjo hudja. Sha pvaha inu, namke radhi risihane mkono kwa mkono. Rirentsi, hauka pvanu pvaha inu, entsi ndja mro, basi hayina madji, hayina kwingu, nake ya nkudi, nake ya marahabu, hayina tindi, wandru udjwa ulitondowa, lirende ha madji, wandru wazimi mro. Basi wanama mlo pvanu, naresheleye yentsi yahatru. Haukaya, pvanu reulindwa hula, reutsahwa, reutsulinda, sha udjoka udjipveha. Reulona mali yadjwandza yerumiye. Reulona fikira yadjwandza yerumiye. Ridhulumiha haribakisha harumwa entsi inu. Apvo nge lazimu wa ridjo henda masiwani, hapvo ridjo kana ntsi. Ridjo henda rafanye izo randzo rifanye, hapvo ridjo kana ntsi. Apvo nge mimi wondo pvande kao, nyi wanama mlo pvanu, tsidjo handza wandru wasaidiane, ha ukweli. Wandru wakentsi wambe ha ukweli, riduwaze parti za kisiasa, riduwaze madhwamana wa kisiasa, na rikubali uka sontsi piya si wa Komori, ritsahe namna ya ukombowa entsi yahatru, hauka Azali esa fo upande, eza wongo ndehe milioni mili, sha wo upande pvoka, eka wo ngosihwa, apvo mwanadamu hasihwa. Azali hasihwa, nge lazimu rikubali, rimwamrishe ndziya, ya ikubali ya yende, na ndo mazamoni, ya uka ihundru wakubali yende, wowe Komori ivuke, wanama watukufu, marahaba mendji, marahaba mendji. Marahaba mendji, marahaba mendji, Papa Tchenko. Ridjiviwa ne message waitowa Place de la République. Ye makati yanu wayo. Ngamonao ye mafoto yaliyo pvanu. Ngamonao ze isimu ziliyo pvanu. Maprisonniers wadjailiya harimwa ze ladjoni zahe Komori, pvatsina mwanda, pvatsina hisa. Ngadjo pare mwananyasi Alikar yadje yarisomeye liste yaho wandru ikao e makati yanu ngwadjihundrao mfungeni. Ndo wandru ikao ngwao mfungeni, sha tsi ndo wandru walio harimwa contrôle judiciaire, na izo na izo eshelele, mndru akidjofikiri ridiwaza mndru. Ngarisomao ndo wandru wafungwa walio harimwa ze ladjoni, mwanama Alikar. Azali! Habari! Lukumani! Ya makriminali! Ya mafujari! Paka daula ya haki! Ici, la communauté comorienne de France manifeste tous les dimanches depuis plus de 2 ans et demi contre la dictature au Comores. Un pays pris en otage par un président criminel, un putschiste qui a pris notre pays en otage. Tous les dimanches, la communauté comorienne de la région parisienne se trouve ici à la place de la République de Paris, mais aussi à Lyon, à Nice, à Marseille, à l'île de la Réunion et partout dans le monde où il y a une forte communauté comorienne. Naam, naam. Ngamdjo ne liste yahe maprisonniers, pvamwedja ne mwananyasi Alikar. Shukran, shukran. Allô ? Allô ? Alidanganya. Masiwa, wananchi wa nchi hatru wa leo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nde nchi hatru, rizine, ala, leo, leo, au. Na hamu na huzuni ya wananyasi kama juma kubadili leo. Ah oui. Matumaini kao. Comment tu dois na chambre, yo problème. Kwa ja. Ya ntsi ya hazi za hatru. Sasa tangu zale masiwa hatru na ntsi sababisha. Ya kwa wanadamu wananyasi wao, wajua wajua. Bige lazima usiku wa leo. Karo ujuwa ridje pvanu harimwa mezi na mezi. Izo sio utokarunga beshila la wananyasi wa ndio kamisi ngwa watono. Wakubali kauli ya watia. Haraka kangwa benzi. Ya wudo homba dua, ukaye, ye daula ya kwa ndzima, ye singa isampanye, hamule utoha, hamule haraka, inshallah. Amina, inshallah. Amina kaya, ye beshara tu wananyasi, lazima uriombe Mungu, ya watu wakubali walio. Ye liste inu ndio na wandru 74, rianzimia ukaya, risome wandru wala djoni, sha tsi lo wale wa maze résidence surveillée, wale wa maze contrôle no wasaya. Hata mpaka ndapvo. Watwandisa, ye mtukufu, Raisi mzamani, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Libéré ! Docteur Salami Abdou. Libéré ! Mwananyasi Abdallah Abdou Hassan Akwa. Libéré ! Issa Mohamed Bobocha. Libéré ! Monsieur Nassir alias Kif. Libéré ! Monsieur Nassir Saïd. Libéré ! Monsieur Mohamed Ali Abdallah. Libéré ! Monsieur Saïd Faisal Idaroussi. Libéré ! Monsieur Lukman Badran. Libéré ! Monsieur Nasser. Libéré ! Monsieur Salim Saïd Ali alias Merna. Libéré ! Monsieur Fayad Ali Saïd Moustapha. Libéré. Monsieur Ali Hussein. Libéré. Monsieur Hamidou Kassapa. Libéré. Monsieur Mohamed Moustapha Ahmed. Libéré. Monsieur Abdou. Monsieur Saïdou. Libéré. Monsieur Houmadi. Libéré. Monsieur Docteur Saïd Mohamed Abdou alias Al-Bahdi. Libéré. Monsieur Soulaimane Houdaya. Libéré. Monsieur Laïdine Chafi alias Magato. Libéré. Monsieur Saïdou Ismaël. Libéré. Monsieur Yasser. Libéré. Monsieur Mohamed Djaoula. Libéré. Monsieur Mohamed alias LG. Libéré. Monsieur Aboudi. Libéré. Monsieur Naïd Kassim. Libéré. Monsieur Djaoula, Monsieur Djaoula. Libéré. Monsieur Mohamed alias LG. Libéré. Monsieur Naïbou Kassim. Libéré. Monsieur Amada Kassima. Libéré. Monsieur Idriss Djabir. Libéré. Monsieur Zarkash. Libéré. Monsieur Yataga. Libéré. Monsieur Assoudi. Monsieur Assoudi. Libéré. Monsieur Moutar Ahmed. Libéré. Monsieur Houssam Ahmed. Libéré. Monsieur Farid Ahmed. Libéré. Monsieur Atman Houmadi. Libéré. Monsieur Ahmed Abdou. Libéré. Monsieur Youssouf alias Makalele. Libéré. Monsieur Félicité Elhadj. Libéré. Monsieur Youssouf alias. Libéré. Monsieur Houmadi Saïd alias procureur. Libéré. Monsieur Nadwari Bakar. Monsieur Doumou. Monsieur Taoufik. Libéré. Monsieur Youchak. Libéré. Monsieur alias Mohamed Amir. Libéré. Monsieur Kamal Merna. Libéré. Monsieur Zarkej. Libéré. Wendji, maskini. Monsieur Faisal Tarouas. Libéré. Monsieur Fayad Halidi. Libéré. Monsieur Ali Ibrahim Wadouri. Libéré. Monsieur Abdallah Abdou Hassan. Libéré. Monsieur Abbas Ali Ismaïla. Libéré. Monsieur Ibrahim Abdallah alias Youssou. Libéré. Monsieur Hadji Sofeini. Libéré. Monsieur Abdou Chakourou. Libéré. Monsieur Moustapha Baza. Libéré. Monsieur Abdou Anfan. Libéré. Monsieur Docteur Mohamed Sali. Libéré. Monsieur Mohamed Rabiou Abdallah. Libéré. Monsieur Ibrahim Mohamed. Libéré. Monsieur Massoud Ali Djaha. Libéré. Monsieur Hassan Hamidi. Libéré. Monsieur Anka, Monsieur Alakine. Libéré. Monsieur Saïdou. Libéré. Monsieur Amada Moussa. Libéré. Monsieur Moussa. Libéré. Monsieur Bwanaïdou Mikidash. Libéré. Afurukaya, la duru kazi yapvo, atoswa sa tsena, baba wendji haku, ngari amino ke maswesa ya waswili, na wamba Mwenyezi Mungu wananyasi wafungula tsi hali yapvo, hauka ye zagwa ndzima ngedjo lizagwa, inshallah. Irike nafasi na uhuria mwana sa watuko sa ku. Marhaba. Marhaba mdji mwanasi alika. Marhaba. Marhaba, tsoko wahudhuria pvanu. Rende na utimizi ye programme yahatru. Haukaya zikatinikiwa discours yahusu ye COSEP. Wa imma uliho mi nde nakofanya animation, tsina udjuwa nifanye leo. Ngamdjo hifanya ye dimanche idjao, eka Mwenyezi Mungu yapvendze. Apvo ngwe kabla ya baya, ndo mwambieni ukaya rihundru utukufu, wallahi ke mwanamshe hatru Zahara Mohamed uko Kanati, yadjihundra le bavulini ula Paris, yamba ukaya lazima yadje pvanu, yadje yarishangirie. Kadjakubali yatowe nadhiri leo, sha usiku wa saya ngudjo towe nadhiri eka Mngu yapvendze. Apvo ngwe apvaha mwananyasi hatru, ngudjo tsa mna mufradi mdzima, baada yapvo, rende, ngudjo baye mahafali. Ngarudunga ule djumbo lahe mwananyasi artiste wahe daula ya haki ya Majenga. Ikao, sikala sinaye pvanu hena dimanche. Eka kati harimwa ye shibaruwa. Miongoni mwa ma artiste wadjangaze wadjitolea harimwa ibwana inu. Na mtrume yaho amana imani daula ya haki. Hata wakati ujao. Ewa, ewa. Sha djitukufu na tsengele hunu haukaya ye baridi ngeremao. Ridje ritsanganye pvanu riheze le djimbo la twaifa. Baada yapvo, redjei ho makazini na heshelezana, redjei pvale mfumbili djawe kangwa pvendze. Hata djo uhundra ubeiti, wokaya gouverneur. Vous restez ici, je vais chercher la voiture. Salam alaikum. Salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Djali mdjua wa manifestation ya leo ya 170. Ngarikazo kifuma leo na udunga djihale ya Namtsengele hunu kwezi, namtsengele hunu kwezi. Haubaye barnamaji yahe manifestation ya Namtsengele hunu kwezi. 70, yahe dimanche, tarehi 7 ya novembre, ngaromba Mwenyezi Mungu, insha Allahu Taala, riwaswili dimanche idjao, rifanye Salamu alaikum. Eya ho wakabili si wandru waume wahe mbwana inu, na rifanye djitihadi hata sontsi pia, enu lo hazini udjo shinda renge journée, rirenge journée ridjihundre la Courneuve, harimwa ye hatima ya Rais mzamani Mohamed Taki Abdoulkarim, eka Mwenyezi Mungu apvendze, ba emtsovu adabu wola ngudjo kandza ke yapvo. Na nyi mdjuwe zadjiri yapvo siku ya leo, baina yaho wananyasi ikao wahundru ebahati wakaya yapvo, na Barufu na Nurdini Mbaye na Mwaswili, ambassadeur yakaya yapvo, enge ridjo handza eya howa, rifanye muhimu si wandru waume rike harumwa ye hatima iyo, rendera baada swalati zuhuri. Ewa. Ewa, ewa. Ndo msiri wa la Courneuve. Ndo msiri wa la Courneuve, baada wandru wadjo swali ye djumwa, wadjo swali adhuhuri, eka Mwenyezi Mungu apvendze, harumwa msiri wa la Courneuve. Ndeya howa idjao, insha Allah, wa harumwa msiri wa la Courneuve. Na ngaripvosheleao marahaba Abarufu na Nurdin na Mwaswili ikao wandisa ngaridjo enda timiza. Wandisa ngaridjo enda timiza. Wasi wa Komoro ni ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarileya, Mola nge yarisaidia. Narikeni hania, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na dunia. Elamu isipepeza, tangu mwezi 6 wa juillet, daula Azali! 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 Chou, chou, chou.